Komando Peniteli Munisipiu Dili organiza encontro Konselu Siguransa Munisipal ho aturare lokal sira nebemak marka presensa usia administrador postu sira ia Munisipiu Dili sef suku no ofisial polisi suku Konselu Polisiamentu Komunitaria inklui representante ONG no Juventude Sira ho di awalia kona ba kazu sira nebemak akontese ia kapital Dili no oinsa halo prevensaun ba aktu krimi nebe kontinua akontese. Konselu Siguransa Munisipal nebemak participa hoje de ter observado o Sira, chefe de suco Sira, representante SDO, Juventude, Veto, Capital, OPE Sira e Mos, comandante esquadra Sira Roto. O inhalo encontro KSM Nene, Turlos encontro Nene, realiza cada Fulan Hak da Leida, mas de Tamba, o situação Silo mesmo acontece que tem rain e new by surto COVID-19 no dia, então hoje uma que foi em Bele realiza encontro KSM. Komandante ne akresenta peniteli ho KPK Mos se halau visita Tamasai Bairo ho identifika komunidade nune bang hiramosu problema fasil ba peniteli atu identifika. Napoleon Xavier, GMN.